Ütüye gününen gündü ağaççılar bıt. Bugün manlık ütüye sayıngı gün. Bihege luhunlu bıt. Ulu suriyatçı Aleksandr Sergeyevich Pushkin günün beliyeteri. Uan notaca billen tura Nurçatılın günün. Emiye bu günü kıtta hergestehe bol butunan. Barı bebe össe de gül ağardele hekaye. Александр Сергеевич Пушкин 1909 bu bugünkü gün 5-6 günüger ebeter urku stilinen ömüyen hürba 6 günüger terevde Moskvaga terevde дней моих суровых голубка дряхлая моя одна в глуши лесов сосновых давно-давно ты ждешь меня. Ты под окном своей светлицы, горюешь будто на часах, и медлят поминутно спицы в твоих наморщенных руках. Глядишь в забытые ворота, на черный отдаленный путь, тоска, предчувствие, заботы теснят твою сейчас на грудь. То чудится тебе. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Он ақылы. Мун туян эрелбин сүтерен, көлжүн сүпсүктәх. Сулжаммын көрөрүм эйген мин түһән, истерим нарын санаган. Бир каллан тиктигин бүрүгө, килмете карынан тияр. Арыт торгон бөрөлүү улуяр, арыт оголуудан ерияр. Дик-дик күйрен кууран, жерден көтөтүөк лүнтияр. Аран ахарайын жетти, арыт түндүгүнөн тоңсуяр. Арбак жебет караңаттан, калыйда таньертана. Туактан маннык тоңоран, түндүгүн аттыгар олордум. Биллиö diye soğunuttan, teniyen etten olordum. Tabu kadar kuğunuttan, tırayıngan nurtaatiyan. Eridaq buridaq günlerim, erillaq doğrum injiyogem, koruz kam kannani yakka, koruhu kiddam bir yakka. Allah bir yakka muğram muğram, hiç çiçağılar bugün, Allah günü götürmüş çağıraqtan uğa var bugün. Bir kallar diktigin biriyen tilliye del karınan diyer. Arık torgan börülü oluyor, arık oğuludan veriyer. Eridaq buridaq günlerim, erillaq doğrum injiyogem, koruz kam kannani yakka, koruhu kiddam bir yakka. Bu Alexander Sergeyevich Pushkin yetiger ana kohonlar huaktar bu nenya tiger tarina radionomna kohonana tanti kohonum bile bigi wonu tiger ndokare hama tangara gnan ngen jusitet. Она мила, скажу, между нами, придворных витязей гроза, и можно южными звездами сравнить, особенно стихами, ее черкесские глаза. Она владеет смело, они горят огня живей, но сам признайся, то ли дело, глаза Олениной моей. Какой задумчивый в них гений, и сколько детской... Кеней кере сәмәрәттәккә, дываргас көннәрен этеңә. Мағардар соғыру сулыстарға қалан, қоғаннарға қолулу, кені черкести қарақтара. Бас білеттір кенелері, умаяллар уаттан ұрдық, ол әрендіңе біліннаққа, ойлам қарақтара боллаға. Онта қайда ұлуыныз қалый, үрағын оғылу істіңе, дуғыю жолы үрата. Бурем глою, небо крою, вихры снежные крутя, то как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. То по кролю вешалой вдруг соломой зашумит, то как путник запоздалый к нам в окошко застучит. Наша ветхая лачушка и печальна, и темна. Что же ты, моя старушка, примолкла у окна? Или бурей забыванием ты, мой друг, утомлена, или дремлешь под жужжанием своего веретена. Спой мне песню, как синица, тихо за морем жила. Спой мне песню, как девица, за водой поутру шла. C'est de brun limpette, tourbillon en flacon blanc. Viens hurler comme une bête, on gémit comme un enfant. Essoufflant soudain fenêtre, dans le vieux chaune avec bruit, elle frappe à la fenêtre. Voyager près de la nuit, la chaumière est triste et sombre. Chère vieille, qu'as-tu donc? Est restée dans la pénombre?
sans plus dire de chansons. C'est le brise qui résonne. Effoulant l'esprit ou le rôle monotone du roseau qui l'aspirait. Nous buvons, compagne chère, lune d'enfance de malheur. N'ayons tout chagrin. Қарағы абылыр керекем. Астына көрөбін арақсар керени. Таптыбын күхіңі айылға кетейтін, кәқтейтін. Кыхар сахарар кергеммит бұтыаны, кугунур мәнік тыл үлгер салгыны. Долгунну бұлытты бүрімміт қалнаны, күн көміс кырпағын, бастакы тымныны, кырыалақ кымыт, аргырдақ томтынын. Я ко всем наукам ключ имею, я со всей вселенной знаком. Это потому, что я владею русским сервантным языком. Ура!